Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chereuka. Dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati ali mchiyembekezo choti vuto lakusowa kwa mafuta tsopano lichepa kutsatira ulendo wake wa ku United Arab Emirates. Dr Chakwera wanena izi pabwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe atangofika mdziko muno kuchokera ku UAE, komwe anakakambirana ndi atsogoleri a dzikolo, kuphatikizapo President Muhammad bin Zayed. Ine ndine wokondwa kwambiri chifukwa mkumano wathu ndi a president komanso akuluakulu boma la UAE wakhala mkumano wabwino kwambiri. Nkhani yayikulu imene ndinapitira ndi yamafutayi, koma takambirananso zina ndi zina, kuti mgwirizano wathu sangokhala wokhudza mafuta awa, komanso ukhudze zinthu zina zokhudza anthu a business amene akhoza kubwera kudzachita mabizinesi awo kuno kwathu, cholinga chakuti nkhani ya zachuma ndi nkhani ya zamafutazi zikhale zakuti zakhazikika ndipo tilibenso vuto kutsogoloku. Tereku tsopano mpongofunika anthu athu ayenderere zimenezi kuti zikhazikike bwinobwino. Pali pano palibe vuto lililonse. Ndakondwera kwambiri kuti tsopano zimenezi zikhala mchimake. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi walimbikitsa mgwirizano pakati pa nthambi za boma ndi mabungwe omenyera ufulu wa anthu kuti dziko lino lichite bwino pa ntchito yoteteza ndi kulemekeza ufulu wa chibadwidwe. Dr Usi wayankhula izi ku Mangochi pamwambo wokumbukira tsiku la ufulu pa dziko lonse. Bungwe la United Nations linakhazikitsa tsikuli pofuna kulimbikitsa mayiko kuti azitha kuwunika momwe akugwirira ntchito yolimbikitsa ufulu wa anthu komanso kulimbikitsa ntchito yodziwitsa anthu za ufulu wawo wachibadwidwe. Owen Mavula wadza ndi ripoti. Mwambo wa chaka chino okumbukira tsiku la ufulu wachibadwidwe omwe wachitikira m'boma la Mangochi unasonkhanitsa atsogoleri a mabungwe oona za ufulu wa anthu, mafumu komanso atsogoleri a zipembedzo. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala kupita ku bwalo la zamasewero la Mangochi komwe kunali zochitika zonse. Mwazina, magulu onse okhudzidwa ndi nkhani zomenyera ufulu wa anthu mdziko muno amawunikira momwe dziko la Malawi likuchitira pa ntchito yoteteza ndi kulemekeza ufulu osiyanasiyana omwe anthu ali nawo. Polankhula pa mwambowu, wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi walimbikitsa mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe omenyera ufulu wa anthu ndi nthambi za boma, ponena kuti mgwirizano ndi wothandiza kwambiri pa ntchito yoteteza ndi kulimbikitsa ufulu wa anthu mdziko muno. Dr Usi ati pamene dziko lino likuwunikanso momwe likugwirira ntchito yoteteza ndi kulemekeza ufulu wa aliyense, ndikofunikanso kuti nthambi zonse zidzigwira ntchito molunjika masomphenya amodzi oteteza ufulu wa anthu mbali zonse. Tithandizane kuti next time you come here, you should say the space is growing bigger and bigger. Takuomberani m'manja Malawi Human Rights, tifunanso next year tidzakuombereni m'manja. So ndimakhulupirira kuti pakakhala vuto, vutolo lionedwe, lithesedwe, osalizungulira. That's why I'm asking you kuti talembani zimene zikukupangisani kunena kuti the space is shrinking terribly, kuti tithandizane, because ndinu Amalawi, ife ndife Amalawi. Chingakhale anzathu akuchokera mayiko akunja, they are coming here to help us, so let's work together as a team. Mawu ake, nthumwi ya bungwe la United Nations kuno ku Malawi a Rebecca Ada Donto yati kuteteza ndi kulemekeza ufulu wa anthu ndi gawo limodzi lofunikira kwambiri pa ntchito yoonetsetsa kuti mdziko muli mtendere. Kupatula mwambo okondwerera tsiku la ufulu, bungwe lolimbikitsa kuteteza ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission, MHRC, lachitanso chikondwerero choti lakwanitsa zaka 25 likugwira ntchito zake mdziko muno. Malingana ndi wapampando wa bungweli Achikondi Chijozi, mzaka zimenezi bungweli layesetsa kulimbikitsa ntchito yothana ndi nkhanza zogonana pa ntchito, kulimbikitsa ntchito yoteteza ufulu wa anthu othawa m'mayiko akunja pa zifukwa zosiyanasiyana, komanso kulimbikitsa kuteteza ufulu wa anthu omwe akusungidwa mndende za dziko lino, maka pofuna kuchepetsa kuchulukana kwa akaidi, kungotchulapo zochepa. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda yayamikira bungwe loona za achinyamata la National Youth za kutukula achinyamata omwe amachita ulimi osiyanasiyana. Chithyola Banda ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wokhazikitsa thumba la ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha zomwe zithandize alimi achinyamata. Gracious Banda walemba ripotili. Thandizo la ndalama lomwe likupita kwa alimi achinyamata lachokera ku boma kudzera mu bungwe la boma loona za achinyamata la National Youth Council of Malawi. Mabungwe a alimi a achinyamata 18 osiyanasiyana ndi omwe apindule kudzera mu ndondomekoyi chaka chino. Nduna yoona zachuma a Simplex Chithyola Banda apempha achinyamata omwe apindule ndi ndondomekoyi kuti akhale olimbikira komanso agwiritse ntchito ndalamazi moyenera. Achithyola Banda ati boma ndi lozipereka pofuna